بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O maremu, o daga kuɲi, jimmen xajem do xeeriya. Allah subhanahu wa ta'ala a to da Qur'ana noxon di, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Allah subhanahu wa ta'ala da hadamarenmu ŋa ŋo wati, o nan keno Allah subhanahu wa ta'ala, o nan ɲa keni tonŋun toɲe. Tonŋun ni xima xore silamaxu ke noxon di. O gedi confiance kebe ko tonŋun ɲana sababu ayi, soxuraxu a ra garno hadamarenmu do me naxa. A di digan xotu hilli koyre, nanti xotu sikki koyre, a di muminunu ganku. Hay seni kat muminu ɲana. Bawo i Alla na ɲana Allan kannano. A di xotu hillandin ko kengeni Allan kanne. Sikkande yati, o na ɲi keni tonŋun tonŋa. Ku hinu sikki, ku an dagana dome. Di manan ka wulli a sebeti, ken a di muminunu gango iman ka wuddin konu. Kembire, hillandi Allan kanne. Allan kanne ngana yino, ku ɲa dagana dome, a do xadi tonŋun nari. Ke yani a di ku hilli su denge dome. A wo sere be ga kanna Alla yi, an ga balla maxa. Allan kanne haqiqa ɲimme ga maxa, wa ɲana tonŋunte. Iyo, sere la wa ɲana tonŋunte, hari Allan kanne ga nta maxa, ken xara wa ɲana. Iyo, xa Allan kanne ke yani timmandi siri, ke ɲani kendondini siri, ke ɲani hintalla xotoni. Bawo Allan kanne ga nta maxa no gama, Allan pi ga nta maxa, kotay, a ra wa bakki tonŋu ke kamma, na daga di na hado i na tayigo. O di koyi, gare problème xore a na go ko honun lenki. Gare a gobo yongunun noxon di, a gobo sumpunun noxon di, a gobo société nun noxon di, a gobo golɲalle maxun noxon di. A sababu a soxuraxu, hoho sage sikkani hunen di seren taxa sakki i hunen ŋa. Faren xadu gongo, إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور. A do kaba baka garen ŋa, parce que garen ni, o kanana kata hogen ho bure. Hogen ho maɲante, ano walla kati kenya. Gare a xabilanu gobo ɲani. A do sababu be ga sikki hadamarenme ga garna, o na keta sababu ku yogono. Après o na ri solution be ga no hadamarenme ga kisini gara kunge ŋa. O na ri kati ku ɲogoni. A ho hana hadamarenme himbe ga sikka ga garna. Hadamarenme ga garna ni me défend. Pour ni me défend, ni me hasa. A na gare yogo, pour i ga tonŋu yogo kitana, i gi me hasana tay moxo be. I na ti tonŋu na maxa, a xa yi mo ti tonŋu ti maxa. A do hadamarenme ga garna xadi do na ha yogo batte. I na nabure yogo kita, i na daraja yogo kita soro maxa, a ra wa garna do ken na hayo, i ga na tana do ho yogoy. Na daraja kita soro na ga fo kin na gare ke ko ke, soro ni ŋutu kammu i ni ti ga, a ro ke ay me wutu tonŋu heti. Ken xa ho gobe woy. Hadamarenme ga ke su ɲana, i me di me naha, i me duran naha. Ken ga na naburen karan, ken ga na ɲa soro ku maxa kutu soro ku do i ti ga ndenga. A do ken ga na yo, a do a gi, a ga garna na tonŋun kini me. Haro ha confiance ke be kamma ga da hadamarenme la garna pour i ga, pour soro na sereya. A na gare yogo ko na duɲa ken ga na ɲa ken peti ken ŋa. A na du masque, na duɲa ko sara xala sinte, sara sire, a na gare ko na du yambati ken ŋa. Pour i na soro ku confiance kita. Mais xa ga na sere ta, ay, a réalité ɲi me geni kebe, ay me haqiqa geni kebe, a ri ni banga ga danga. Hadamarenme la wa garna xadi na soro tananu naha. Na soro tananu intérêt pasa. Soro tananu naha nga kitene moxo be. Ken ga na ɲa maren sinto, ken ga na ɲa menjangu wa hoho. Walma a na gara na kun kamannu xadi ni hasa pour i ga tonŋun kitana. Ken cuwa noxo. A ga na tani diya. A na hasa do ken ŋa. A do xadi kenuyen xara en sababu hadamarenme la wa gare yogo kono a ga kanna, i ga na tonŋu ke ko. I maxa ho yogo kita, problème yogo kita, walma i maxa perdi ho yogo. Ke sura wa ɲana sababa, hadamarenme ga garna moxo be. A na gara na ɲa complice, a do soro ɲa ni bindin siti, na gare yogo ko, a do kuncoro, a ga kuncoro hasana, na daga di i yonkilungu. Bo ke su ni yonkilungu ɲa, ke su xa taxunu alhawa. Yonkilungu ke a kamma, hadamarenme ga na yonkilungu battani, a na ro, a na garen ko do ke su batten. Ke su ni hoy, ku su ni xabilan yogo no hadamarenme ga garen kono diya, mais ke su ni soxuraxu ɲa ra ga na ga xatana bakkano. An soxuraxu xata bakka yaxunun di, sumpunun di, hoho, o nta xa saxabe. Sabu be ga sigora ga tonŋu kono, Allah subhanahu wa ta'ala aya ke ko. Limanankaxu na ɲo maxa, o limanankaxu ga na jida, ga na humu. Allan kannen xa ga yille taxunu. Limanankaxu taxu sondomen ŋa, Allan kannen taxu sondomen ŋa. A to na ɲa tonŋu, o na ɲa ke heni gali tonŋun toɲe, o do tonŋun ton xawa do me, o me ɲa tonŋun ton. A wore hegeni kebe, an na ɲa tonŋun ten ŋa ta. Bon, tonŋu ke xa kitene minna, kitene gel éducation ɲa, geli maranden ŋa xati. O na leminen mara gela busini, o na do tonŋun den konŋen demundi. O na do tonŋun konŋen demundi gela a lemine. Nelson Mandela a xisa yego, a kaba konten moxo se, a remme, a geri remme ŋara, nan daga ho yego, lemme ke xusa, garen ko. Lemme ke garen ko nanti, i daga noxo yogo na ɲa ma daga kenŋa. A ken gere wara kebe a do lemme ke ga hete digame be, a do lemme ke de kebe ko inta bana. Mais a yimme di tu nanti lemme ke ma tonŋu. A ta da a maxa ke de be. A ta ke jugo xoren kanna, a kanna tonŋu ɲe. Seren ta wa kanna tonŋu, a tan ke ɲan xoto tonŋu, ke ɲan foranta tonŋu ŋa. Tonŋun ko maxa kenu. An ga daga kebe a ku. Ken ta hoho bakka ŋa, an ga na tonŋu ke ko an ta hoho bakka ŋa. Peut-être soro kura wa n xonno, soro kura wa balla ŋa, mais gena har bara ŋa lenki ko mene ya dungena, parce que ga bara ŋa lenki, tonŋu ke ki déranger ne. A ga nti arranger ne ga bara ŋa, mais ko mene, an da i kara ŋa ya dungena. Bon, i menu honno gondi, hari ga nta mulla, i menu soxunten na ɲa i nan xoto, kebe ga garna, hari da na xallinge ngeni. Tonŋu ke ya na han xore ɲa na se. Yaxun karan xa, o ho gabe a profiter na ti, i tangana gara ɲa xenda honte. Silamaxu ni ke, mais condition ɲa ni ken xay. Parce que an na gare n ko yaxundi gare be a ga, a xa yaxu ke a ga nta fitina ro na xa do me na, gare be ga fitina ɲa kerni. Gara ne, an do a gare na fitina la xen te ganda ɲa xenda. Silamaxu ti basinta ke ay. An ŋo tangana tonŋu ke ko a ɲaana bala xore. Peut-être xa yogo kera bakka, yogo kera bonno do ken sababu ŋa. Xara wa hetene me, a ra wa problème tana kiɲana xay. Ken silamaxu nti an na tonŋu ke wara an na gara ne yogo ko pour xa gemme. Parce que maslaha xore, maslaha xore ne xa ga na gemme yogo ke, xa ga laxa hiya ke di, ke ɲa na han xore moxo siri, an na gara ne yogo ko nan dan ken ŋa. A do xadi xo soro ga na ɲi me, an ga na tu nan ti an ga na tonŋu ke ko ken ta ho sorono. Mais an a pour ni gemundi, o ga na ho yogo ko, gare yogo ko ken di pour i na xa na gemu. Silamaxu no ndi no ŋa kun ku basinte parce que soro ku gemme, ke ɲa na han nan xora ho ho. Yaxu ke xa, xa na gema na han nan xora, fitina ke do hitana kume ŋa o do me na. Donc, marande, éducation ɲa lana, hadamaren me ɲaana tonŋunte ŋa, a ga kisin baka garen kamma, gela bucini an na do tonŋun konŋen demindi. An na koye gare, gare ke konŋe, problème be ga halle. An na kentu, an ga na gare ke ko, a ga problème be kiɲana ken ŋa, an do hadamaren mu naxa seren taxa saxan soron cage ɲe xandiya. Alla no kun xadi, Allah subhanahu wa ta'ala, an ta daraja kitana no, an hubure ɲa kiɲana ŋa duna, na kiɲana alxiyama kota. Hadamaren men xadi an na ncimme gare ke conséquence ŋa. Hobure be ga sarne bakka gara ko ngendi. An ga simmene ken ŋa. A wa ɲaana sababu a, a wa Alla ton bakka gare ke ko nge. An nan du wara a place ŋa, an ga gare sitini kebe, an nan du wara place ŋa. An ga gare ke sitini kebe, an nan du wara place ŋa. Wala sere la gare sitini yere, seren xay xadi, ko ga simme moxo be, a ga nta sere be mulla. A na toxo garun sitini, parce que a ken ta mulla. Walma a ga sere be hasida ko a ga xonno, a na garun site. Walma sere be ge daraja kita, a na garun site. Kesu, soron ga latono bakke moxo be, soron ga ɲexe moxo be, soron ga balle moxo be, a na garun site do ken. Kesu ni gare site en xabila ɲa, a gebe, gebe, gebe ɲa ni. O ra xelante ke na su, vidéo ke a maxa gido. Iyo, marande, a yan hadamaren men tonŋu na ŋa kisini bakka gara ko ŋe ma. Na sere mara dinan kamma, dinan valeur nun kamma, limanan kaxun kamma, Allan kannen kamma, jiku siren kamma. Na gare ke musiba be ga do gara ko ŋe ŋa, hadamaren men na kentu. A ga na garen siti sere ŋa, i ga na sita yimme, baraw be ga da a nan cimme ken ŋa. Nanti, a, n pay ke gare ko no ke, a ga na ɲimme kamma ɲaana kamma. N pay ke gare ko nan talinŋe Alla da, a ga na kiɲe Alla yi, Alla ni n kitiniya. Soron paxe ɲaana a ga toxi ŋa. Ken ga na ɲa sababu a, a wa hadamaren men de mana, an ga du do tonko ŋen de mundini honne honne. An na ɲonki entraîner a kamma. An ga na digame su ko nanti na tonŋu maɲa ko walma na kuru walma nti la xerone. An ga na ŋa kanna hosu, au moins, an nan kuru ta bane, an pesu tana daga se hanna gare ke ko. Yo kusu a hadamaren men de mana, a ga tonŋu kono moxo be. Yo ken ga na ɲa, a wa sogura gullo nan do soron naxa. Hari ga na i ga nta mulla, i ya sakkan ke ɲa, nan xoto i do kebe naxa liŋen geni. Bawo gotu adi moxo moxo, xo son gon tanger sinen xono moxo moxo, mangeti ke a ra wurunu. Kunu yo Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Allah ga no ɲa tonŋu toy. Hada, wassalamu alaikum.